Dados pepatih agung. Oka. Ah, napi Ida Dwagung? Dini di mana? Oh, Jalan dia juga. Sing Madé sama ring uparaman Ida Sang Prabu jagat Banjar kali. Men, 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 men. Aku maan matakon kén para panjak. Coba nih jodoh kali. Panjak. Coba. Ini. Wang prasida kéto ané madan Patung, ané madan Ida anaké agung meman. Saja pesan cara rasaku. Beli kelawan cak adi ini dados pepatih sing itu. Satmaka tabang ijang Ida Dwagung. Ini di Bajra Sandi.